Election i ken harim na ol i ken luksave. In an interview with EMTV Today, PU Land Group Chairman Martin Tape presented an open letter to the Prime Minister written by the head bishop of the Evangelical Lutheran Church of PNG. In the letter, the bishop has called on the Prime Minister to recognize PU Land Group as the legitimate landowner of the Wafi-Golpu mining area. The chairman said the church has recognized them as the legitimate landowner, as they have been living in that area for more than nine generations. Dispela leta em tokim Peter Wanem long declaim PU olsem papa graun long dispela Wafi-Golpu nau i stap long em, bikos PU em i stap long taim bilong tumbuna, ol misineri bin kam na bungim ol, na luksave long ol. Olsem na mi tok tenkyu long God long dispela tupela pas i kam long Yabem District President na Head Bishop long Lutheran Church. Tupela i luksave olsem PU em i papa graun long Wafi-Golpu mine. The group had undergone every requirement of the law for customary land registration, and to date, the government has failed to recognize them as the legitimate landowner. The chairman claimed that there are no real landowners of the Wafi-Golpu project, and the MOU was signed without the real landowners present. Na dispela map we mipela i gat long PU Portion HC, olgeta nem bilong wara na maunten i stap insait long dispela Portion HC we tumbuna save stap long hap, stap long hap, stap long hap, ol i save nau insait long Portion HC. I no gat yantai, i no gat ikambu, i no gat babap. Em asde tasol ol i kam, taim ol i lukim olsem kopa na gol, ol i kam insait. So PU em i gat dispela ILG na em i stap na insait Portion HC em Tunguu ol i kisim payment. So ol i principal landowner. The chairman also showed EMTV all their documents as proof to support their claim. He now called on the government and the member for Bulolo to see them as the rightful landowner so that they can work together to develop the mine for the benefit of the country. Wanem, Prime Minister, yu mas declaim long nation olsem PU em i papa graun. So wok mine i ken develop na olgeta manmeri i ken amamas na wok wantaim. Narapela samting tu, em memba bilong Bulolo, em i no save ritim dispela document na luksave, em save go long sait bilong yantai, ikambu na babap. So mipela PU laik tok save olsem, em i gutpela taim we gavman yu mas luksave long PU na wok wantaim PU na olgeta wok bai kamap gut. Rayon Lakingu, National EMTV News.